はい、今日はですね、ソウルを実際に学校で、実践しているというパラダイススクールゴアと、ね、パラダイスと、なんか非常に楽しげなネーミングでありますけれども、今日はその設立をされた、シルパ先生、それから、現場で教室でですね、実際にソウルを実践しているバーシャ先生、来ていただきました。それから今日通訳を担当してくださる、白瀬、直子さん、実はロサンゼルスに今いらっしゃって、夜の11時ということですね。はい、参加していただいてます。ありがとうございます。はい。はい、じゃあ、シルパさん、can you talk, シルパさん, or you cannot? Yes, I can talk. Yes. Well, thank you very much. Could you introduce yourself? Oh, yeah, sure. It's quite a long story, but to cut a long story short, I set up a school in Goa for my daughter who needed a school. And because my background was journalism, I researched the best, most advanced ideas in education and decided to reinvent the wheel rather than do things in a traditional way. So I found Sugata's work and emailed him and said, I love your idea. I'd love to set up a school based on the principle of SOLE. And he said, well, come and see me. So we had a chat. And I said, look, I'm, very passionate about creating a great school for my daughter and would love to use your methodology in a mainstream way to, push the envelope of education in India. And he said, go for it. So I did. So what was created from that in 2016 was a SOLE Cambridge school. So we used SOLE as a method to open up the Cambridge curriculum in more innovative and exciting ways. So it was an experiment. I don't like to say the word experiment. It was an adventure. And now we have 125 kids. We have about 30 teachers. We're all really engaged in this passionate mission to open up what is possible in education for our children. 私の名前はシルバと言います。ちょっと確認したいんですけど、ラグありませんか？カメラと声にラグはないでしょうか？大丈夫です。大丈夫ですか？はい。はい、私の名前はシルバと言います。ご紹介ありがとうございます。で、まずなんですけどもね、私の娘のために学校を作ろうと思って、作ったのが、きっかけなんですけれども、私のバックグラウンドはジャーナリズムで、本当にベストな、とても先進的なアイデアに触れていましたので、とにかく今までの従来の教育をまた作り直さなきゃいけないというふうに頭で考えていました。で、姿ミトラ博士のことを見つけましてですね、このアイデアは素晴らしいと。で、それで E メールを出して、コンタクトを取りました。そしてそこでしばらくお話をして、その方法論をぜひ学校に使いたいと、導入したいということで、どんどんやりなさいということを言われまして、で、これでインドの教育っていうのをもう改革していこうということを決めたわけなんですね。で、本当にアドベンチャーと言っても過言ではないぐらい大変な思いだったんですけども、2016年にケンブリッジスクールとしてソウルのメソドロジー、方法論を使ったカリキュラムを設立しまして、今現在125人の生徒、そして30人の教員の方を迎えて、これからの教育というところ、新しい方向に向かっているというところです。That's a wonderful story, Shilpa. Thank you very much. And Varsha, could you introduce yourself? Yes. Hello, good morning, good afternoon, good evening. I'm Varsha. I'm the SOLE ambassador for Paradise School, Goa. I joined the school in 2018. I heard about the school from a colleague, and she told me that something new was happening in Goa. And a very free, open school was being built and developed, and they needed a free and open team of teachers who were willing to embrace these new methods. And that was
right down my alley because I had just come out of a master's course in sociology, where I concluded, my learning was concluded with, if we have to make a change in society, it boils down to education and embracing new and more liberal forms of education. And as Shilpa says, Paradise School is a magnet, and it attracts teachers who are willing to take up this liberal attitude and a free attitude in learning and in education. So that's where I joined Paradise School, and that's where my journey with SOLE began. 私の名前はバーシャー・アディ・バトラです。皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。ということで世界中から参加なさっていると思うんですけれども、私がこのパラダイススクールゴアにジョインしたのが2018年。まず同僚からこの話を聞いたんですね。とてもフリーでオープンな学校ということで、教師を探している教師のチームを探しているということで、耳にしたんですけれども、その時私はちょうど社会学のマスター、修士号を取ったばかりで、いろんなことを考えていたんですが、社会を変えるということは、教育を変えなきゃいけないというところにやはり行き着いたわけで、この新しい自由な学習環境というところにとても魅力を感じまして、またこれは教員たち、そういう思いを持った教員たちを引きつける、マグネット的、磁石的な役割を果たしているという感じを持ちました。ですので、これからもまた新しく社会を変えるということは、教育を変えるということ、とても自由な環境の学習方法を探求しているというところですね。Okay, go ahead. Thank you, Basha. Okay, so yeah, let's move on to your presentation. Yes. 今日はですね、皆さん、非常に興味のある、なんて言うんでしょう、今日一番聞きたいことなんですけど、やっぱりこの学校、どんな学校か、それから、ICT どんな風に活用してるのかなっていうところ、あとはケンブリッジ認定って、どういう形でカリキュラムやっているのかっていうあたり、あとはやっぱり評価をどういうふうにしているのかとか、あとはかなり先進的なことをやっているので、保護者の皆さんの反応とかですね、どんな感じなのかなと、思ってまして、そのあたり、バーシャさんの話聞けたらなと思っています。はい。OK。じゃあスライドをちょっと私の方からシェアしますので、少々お待ちください。Is it good, Basha? Yes. Okay. Thank you. Okay. Go ahead. So as you can see, SOLE and Paradise School Goa I'm sorry, Basha. means the future of learning in Indian school. Yes. The audio is kind of breaking off, so you can turn off your camera. Okay. Thank Is you. this better now? Let's try. A little better, yes, we'll try. Okay, you can go ahead. Can you? ちょっとあれかな、音声厳しいかな。どうしよう。バーシャ、we cannot hear you. Is it possible that you change the location somehow? Look for signal.「皆さん少々お待ちください。ちょっと電波が、今日はですね、ちょっと停電していてですね、実は携帯電話から接続するという、非常に雨の多いエリアということで、
厳しい気象条件の中でですね、つながっております。今一回出て、もう一回入ってくると思いますので、少々お待ちください。さあ、私の頭の中は、どうしようと、来ました、来ました。よかった。よかった。危ねえ。今入ってきましたので、ちょっと音声チェックします。バーシャー、can you hear me? Yes, I can hear you. Can you hear me? Oh, good. Yes. Your audio is a lot better. Yeah. Okay, better. great. Okay. Okay, so you can go ahead. Okay. So yes, as I was saying, incorporating a self-organized learning environment in a school in Goa is not only new, but it was and still might be considered unthinkable by many educators. It's because that in conventional schools in India, we follow you could say a Victorian almost style of learning, where students learn by rote. They have to memorize things, and they are told what to learn and what not to learn. But in Paradise, again, as Shilpa stated, we wanted to reinvent the wheel and put the power of learning into the children's hands and actually find out from them what it is that interests them and what it is that they want to learn. So in this way, learning becomes a two-way process and not a one-way process as it is in most schools in India. Now, would you like to Yeah, translate? sure, definitely. パラダイススクールゴアをでは見ていきましょうということで、先ほども言ったように、この学校は、従来の学校とは違いますね。SOLE、Self-Organized Learning Environment、自主的な、学習環境の方法を使ってやるわけなんですけれども、やはり従来の学校というのは、日本の学校にも見られるように暗記が重視していたり、何を学ぶか、何をやってはいけないかということを一方的に指導されるということになるんですが、それはこのゴアの学校パラダイススクールではSOLEを活用しているので全く違います。やはりこれは two-way、相互の方向性を持った学びであるとともに、子どもたちが自分たちから学びを作っていくという環境にあるというわけです。Go ahead. Thank you. Hiroaki, could we move on to the next slide, please? Thank you so much. A little bit about Paradise School. We started as a secondary school. So the life of Paradise is something like the Brad Pitt movie, The Life of Benjamin Button. So we went a little bit backwards. We started off as a secondary school in 2016. And we welcomed the primary section of the school a year later in 2017. Ever since the school started, Sugata Mitra has been a huge supporter and also a guiding mentor in the way and the approach that we use to teach the Cambridge curriculum. In this way, SOLE is really our foundation, it's our base, and it is really the spirit of Paradise. Naoko? Yes. So, このパラダイススクールなんですけど、まず2016年にセカンダリースクール
中学校から始まったんですね。これはベンジャミン・ボタンの逆のバージョンだと思うんですけれども、そのように始まりました。そして、私たちにとってこの菅田ミトラさんというのは、本当に重要なアドバイザーであり、メントーであり、チャンピオンであり、学校創立当初からのビジョンそのものということで、このソウルというのは私たちの学校の基礎となっていて、また、パラダイスの魂、精神、と言っても過言ではありません。Go ahead. Thank you. Next slide, Hiroaki, please. Thank you. Since we adopted SOLE as our methodology, and SOLE is something that is new, which is not familiar with the Indian audience, finding teachers and hiring teachers was out of the question. We really had to have faith in attracting teachers and putting it out there so that teachers who were willing to embrace this method were, they were the ones who really took the dive and had faith in the process. Really, it's about trusting the process and having faith in a new way of learning and in being creative with education. So as you can see in the picture, it's a very small team that Paradise started off with. And this is the team, this is the core team that actually built SOLE as a culture and not only as a method of learning. Each of our educators think in terms of SOLE. Every class starts off with a big question and it ends with multiple bigger questions. And this is how the learning process continues.教育のビジョンというのはですね、とてもユニークなものということで、このソウルを導入するにあたって、やはり、今までの従来のこのインドの人たちが考えていた教育論というものから全く考えられないものであったので、やはりこの新しい学習法というもの、ソウルというものに信念を持ち続けていなければなかなか大変なことでした。本当にこの革新的で新しい学習方法を取り入れる準備というのができている教師を集めなければいけないということになったわけなんですけども、この写真をご覧になってください。とても小さなチームなんですけども、これがもうコア、中心になっている先生たちのチームとなっていて、この先生たちはこの方法論の学習法を導入するというよりも、その方法論自体がカルチャー、文化となって、文化として、学校に取り入れているということになっています。Go ahead, Asha. Thank you so much. Hiroaki, can we move on to the next slide? Thank you so much. So in Paradise, we are a Cambridge SOLE school, the world's first Cambridge SOLE school. This means that we use the Cambridge curriculum as a guide to help us maneuver through curriculum and topics that the students will learn. But we also use SOLE so that we can be flexible in the way that we teach the Cambridge topics. Using SOLE means not shying away from technology. As you may know, in Sugata Mitra's first experiment, he used a computer to see how kids will learn. And this is what we also strive to do regularly in Paradise. We're aware that the future is mostly digital, and we don't want our students to be afraid of it or shy away from it. So in our classrooms, we give the students the freedom and the liberty to bring their electronic devices into the classroom and use it to enhance their learning. For example, we may ask them a question or a definition of the word or of a word, and instead of looking it up in a dictionary, they may just use the internet to search up the meaning of the word. And in this way, they're
becoming really familiar with the internet, which will, I think, help them as they grow into their higher education. 先ほどのスライドからなんですけども、一つ言い忘れていたのがですね、最後に生徒さんたちにこのビッグクエスチョンを与えると、授業の後では最終的にはいくつものビッグクエスチョンがもたらされるということをさっき言っていたのをちょっと忘れていました。申し訳ありません。今のスライドですけれども、これはテクノロジーとともに学ぶというところがとても大事だということですね。で、この学校はケンブリッジのソウル校として、世界初ということで、ケンブリッジのカリキュラムをガイドとして導入しているそうです。で、私たちが目指しているのは、将来を見据えた、柔軟な学習環境の構築なんですけれども、つまり必要な時に望ましい時に、テクノロジーを避けない、敬遠しないということでしょうか。敬遠しないで使えるようにするということですね。で、学生たちというのは自由に端末、デバイスを教室に持ち込むことができて、研究や共同作業のために利用することができるんですけれども、例えばですね、単語の意味、言葉の意味をこれを調べてくださいという質問をしたときに、辞書ではなくてインターネットを使って、わざわざインターネットを使って意味を調べさせるということで、インターネットの使用に慣れさせ、そしてこれ、上級の学習をするにあたって、デバイステクノロジーやそのインターネットを使うことに慣れていくという、そういうことになるということです。Thank you. Can we move to the next slide? Oh, yes. Yes. The main emphasis of Cambridge and the reason why we thought Cambridge and SOLE would be such a beautiful symbiosis was because Cambridge also places a very high emphasis on investigation, on critical thinking, and on collaboration. And it's the same principles that Sugata Mitra also touches upon in the background of SOLE. The learning objectives of Cambridge are broad and they don't specify any, a particular thing that a student must learn, but in fact, it just helps them progress in a same topic on different layers. So it is pretty broad and flexible. This fits in perfectly with SOLE because you can ask a big question in different ways and at different levels of education. So for example, if a child is learning about science, then a big question could be asked about why are clouds white and why is the sky blue at a very young age. But at a higher level, you could maybe complicate that question a little more, but still cover the Cambridge curriculum about chemistry and nature. Okay. I just want to give an example over here about how our big questions are framed in a way that they expand the learner's knowledge beyond the curriculum. So in one of my SOLE sessions, with the primary school, I was told that they were learning about shapes. And I was trying to frame a big question around shapes. So I asked them, I said, if languages are made of shapes, then what do shapes really mean? And in this way, they touched upon, topics that they would learn in their English language, in their math class, in their science class, and all of this culminated in a holistic understanding of why is a circle the human's favorite shape. Apparently, one of the students told me that the circle actually signifies and symbolizes safety. So it was a beautiful annotation of a mathematical concept, but in an emotional, socio-emotional way. And this is the beauty of SOLE, I think. Okay.
Let me try to summarize it. Yes. Okay, that's okay.ソウルから、ケンブリッジへということで、学習への、双候補のマップですね。そして、ケンブリッジ大学のカリキュラム自体なんですけども、共同学習と調査、批判的思考スキル、クリティカルシンキングに、高い重点を置いているということで、学習目標自体は、幅広く、そして包括的なものであるために、方法やアプローチに柔軟性を持たせることができるわけなんです。で、ソウル自体ですけれども、ソウルというのは学習者の協調性とか、また批判的思考力を高めるのに最適ということで、これは菅富虎先生博士の考え方にものバックボーンにもなっているということなんです。そして私たちのこのビッグクエスチョンなんですけれども、シラバスが規定する、以上というか、以上に、あるトピックに関する学習者の知識をもう広げて、掘り下げて、広げていく、拡大していくような形で構成されているということで、それも違うレベルで、初級、低学年だ上級者ですか、の方たちにも違う、同じトピックでも違うレベルで教えることができるということで、例えば空、ということを考えたら、ヤンガーはラーナーの場合は、ブルーという空は青いよねという形で言ったり、ハイヤーレベルになるともうちょっと科学的、そして自然学的なことも学べるのではないかなという、そういうレベルの差はあっても、同じコンセプトで学べるということも言えるのかと思います。で、例えばこのビッグクエスチョンなんですけれども、これが小学生向けだとすると、例えば、じゃあ私のクラスの例を挙げますと、形、シェイプを教えるときに、この形の意味はということで、数学的な観点からも教えられますし、また言語、英語に関しても教えることができる。で、この言葉のサークルという意味なんですけれども、どうして人々というのはこのサークル、丸い形が好きなのか、ということを考えたときに、これは多くの人にとって安全な気持ちをもたらせてくれる、安全性を感じるというところがあるんだそうです。なので、この中でもこの、図形であるようなこの数学的なこと、または言語、そして、感情、社会性などの要素も含めた、包括的な学びができるという、そういうことになっているようです。Go ahead. Thank you so much. Sure. I hope I covered. Thank you, Hiraki. SOLE at primary school. So from a teacher's perspective, SOLE at primary need not necessarily focus on students finding the right answer or students finding a scientific answer. When it comes to primary learners and lower primary learners, the focus is really on how they are learning to use the electronic device. That's where the learning takes place. For example, in our primary SOLE sessions, the real learning is seeing how the students are able to use different methods to even type in their question. So some of the learners may be too young to even type or write, but the way in which they study the screen and the electronic device to find maybe a microphone button that lets them speak the question instead of typing it out, that's the learning at the primary level. So for any teachers who are worried or concerned that the students don't have the required skills to maneuver through the internet, well, that is where it starts. It starts with pressing that button or looking for the exit button. It starts there and it progresses into a really higher level of self-organization.
で、この小学生のレベルなんですけども、教員の見解としてはですね、この科学的な答えを、子どもたちからの答えを求めているわけではなくて、どのように電子機器、ツールを使うか、端末を利用してインターネットを操作する能力の方に重点を置いているわけなんですね。で、本当の学びっていうのは、違う方法、例えばタイピングであったり、それを電子機器を使いながらどのように自分たちなりの答えを見つけるかというその How の方に重点を置いています。で、生徒の中にはまだ低学年であると書いたり読み書きができないとか、タイピングができないという子どももいるかもしれないんですけども、そんな子どもたちにも同じようにやらせると、マイクのボタンを見つけたりとか、いろんな工夫をするんですね。どうやって exit するのか、ここかその画面から出るのかといったような、そういう操作、工夫をしながらの操作、how の部分に重点を置くということになっています。Thank you. Go ahead. SOLE at secondary and lower secondary looks a bit different. Since we started off as a secondary school, our older students are very familiar with the method. And so by the time they reach the secondary section, SOLE becomes more of a culture and a way of thinking rather than a method-specific class. A colleague of SOLE Ambassador of Paradise School initiated with the lower secondary students. We asked them, we just put across an idea of starting a school magazine, but we told them that they would use SOLE to realize this project from start to end. So the teachers actually took a back seat. We actually never entered the room when they were planning and organizing their magazine. We only were there to see when it was published and, to help them with any advanced procedures like payment or subscriptions or something like this. But what we saw was that the students themselves organized, they organized themselves into a planning department, into an editorial team, into a content team, the writing team. So it was all through SOLE that they discovered it, they managed it, they organized it, and they published 3 volumes so far, and they're in the process of publishing the 4th volume. So we're super excited, and it's been really magical to see how SOLE really applies itself in reality and how it makes the students so entitled to their own learning. Okay, so there was some bad connection, like in some chunk. Okay. I'll try to cover this description on a slide too as well. Sure. So 加藤さん、ちょっと何か欠けているとこあったら後で、please tell us. で、このSOLEによるですね、中学校、低学年かな、中学校のヤングランナーの方ですね、のプロジェクトなんですけども、この中学のレベルでは、SOLEというのはもうこのメソッド、方法論には慣れて、いて、もう文化として教えられているので、身についているということですね。で、まずですね、この校内の、英語の教師、リアさんなんですけども、SOLEのアンバサダー、大使の役割、第一人者として、今年、SOLEの使って、SOLEのメソッドを使って自分たちの学校雑誌、校内雑誌を創刊することができ、創刊することを学習者たち、生徒たちに提案して、それを奨励したんだそうですけれども、本当に教師の介入を最小限に抑えながら、この雑誌、3巻、ザインというんでしょうか、共同出版しているそうなんですけども、本当にこの雑誌
を出版するにあたって、すべての計画、編集チームであったり、コンテンツチーム、ライティングチームなど、そういったものも自分たち、生徒たちが自主的に働きかけてやっていたそうで、本当にこのSOLEがこういった形で現実的に何かをこうリアライズする、何かを実際に形にするということを本当に見るにあたっては本当にマジックじゃないか、マジカルのようだというように感じています。本当にもうエキサイテッドです。もう興奮していますということです。Thank you. Varsha, could you repeat the very beginning part of this slide? Maybe Okay. the audio was Yes. cut off. Yeah, it was a little Okay. sketchy. Okay. So what I wanted to say was that at the secondary level, the students are already very familiar with the SOLE method. Right. So we don't have to introduce the research part of it or the big question part of it. We just have to tell them to use SOLE to produce a final outcome. And the idea was to create a school magazine. That was the big question. How do we create a school magazine? And the final outcome was the Paradise Bulletin. で、最初の、Thank you so much. で、さっきもちょっと触れましたけれども、この中学生たちは、このSOLEのメソッドには慣れている、方法論には慣れているということで、彼らにとってはリサーチのセクション、ビッグクエスチョンなどを教えるというよりも、このSOLEを使って、ファイナルアウトカム、最終的には何を作り出せるのかというところで、それが雑誌を作り出す、出版するというところだったんだそうです。OK。これがパラダイスブレテンですね。Sure. Okay. For each of our SOLE sessions, how do we understand if a SOLE session was successful or not? In this context, I think the Start SOLE app, I think managed by Justin Duffy, has really helped and continues to help me and other teachers see if the students are able to understand the self-organized method, which means, are they able to collaborate on their own? Are they able to use technology well? Are they able to move around the classroom and speak to other people respectfully? And are they able to then process all of that into a meaningful presentation? So the Start SOLE app for any teachers, please download the Start SOLE app and use it for your evaluation purposes. で、この各SOLEセッションの評価なんですけれども、これがうまくいったかいかないかという、ことなんですが、このジャスティン・バッフィーが管理しているスタートSOLEアプリですかがありまして、これをダウンロード先生たちはするということで、これをダウンロードすることによって、SOLEのセッションを評価するための完璧なフレームワークを提供してくれるということで、学習者たちが、子どもたちがどのようにコラボレーションして、でどのように、テクノロジーを使用したかを確認できる。そして、SOLEを記録しながらそれを振り返ることができる。で、また学習者のプレゼンスキルなども測定することが可能で、改善すべき点なども特定することに役立つということで、コラボレーションしているのかどうか、テクノロジーをちゃんと使っているのかどうか、そして礼儀のある対話を持っているのか、クラスルームを、教室を歩きながらみんなと対話を持っているのかどうか、ディベートをしているのかどうか、といったことで、このSOLEを使って、意味のあるプレゼンテーションにしているのかどうかなどの評価ができるんだそうです。Thank you. Okay. Last but not the least, the parents' reaction to SOLE has been incredible. They love SOLE, which is why I think Paradise has grown and has proliferated. It has really bloomed because of the parents' support.
They love watching their children become independent and curious. They love hearing these big questions from their own children. And they continue to support us in all ways possible. And we continue to attract more parents to this method, which has been amazing. And I just want to add to this, not only the parents, but personally the teachers, I feel also enjoy SOLE because it helps them kind of take a back seat and go into observer mode. Because mostly when you're a teacher, you're so in the midst of teaching that you forget to really understand the purpose of learning. So I think SOLE helps the teacher, take a bird's eye view of the learning process and then implement that in their own teaching. で、このソウルなんですが、本当この保護者の方々がもう本当に気に入っているそうです。もう they love it っていう感じで、気に入っているんだそうです。で、この自主的な、自己組織化されたメソッド、ソウルのメソッドにも魅了されている、それに本当に魅力を感じているということ。子供が自分で自立して、好奇心、旺盛になっていく姿を見ることができるということで、本当に、大丈夫でしょうか。好奇心旺盛になっていくという姿が見られるということで、保護者の方には大人気ということで、子どもたちがやっぱり自分たち自ら学ぶ姿を見るのが、やはり保護者としても最高に楽しいものなんではないかということですね。で、保護者だけではなくてですね、やはり教師の方々も本当にこのソウルを教えながら自分たちも楽しんでいるということ。それはどういうことかというと、ソウルというのは自主的な学習ですので、先生たちがちょっと離れたところから子どもたちの学習自体をサポートできる、観察できるということで、本来自分たちが一方的に教えてしまっていると、学習の本来の意味というものを忘れがちになってしまう。そんなことを今、バーシャさんがおっしゃっていました。ですので、そういった意味でも少し余裕を持って、バックシートから子どもたちの学びを見ているところで、自分たちにもまた新しい発見がある。学習としての本当の意味をまたそこで発見できるということもあるんだそうです。そんなことで、保護者の方々にもとても気に入られていることで、サポートが本当に継続していて、パラダイス校の方もどんどん大きくなっているというふうにおっしゃっていました。Just like to end with this quote from Sugata Mitra, where he says that we need an education method that's free from fear and actually is focused on the magic of children's curiosity. And I think that's exactly what we strive to do at Paradise, is to tap into the children's curiosity. Thank you. で、最後ですね、本当に私たちもパラダイス校でやって、私たちもそう感じていることなんですけども、姿ミトラ博士の方からのお言葉でですね、やはり私たちは恐怖心からも解放されて、情報と理解を求める子どもたちの潜在的にマジックのような、魔法のような部分に焦点を当てた教育法を必要としている、ということです。で、それをやはり大切にしているのが、パラダイス校と思っていますということです。ありがとうございました。ありがとう。Thank you. Thank you. Thank you, バーシャ。ありがとうございました。バーシャさん、Thank you very much. ありがとうございます。Thank you. ありがとうございます。Wonderful presentation. はい。白瀬さんも非常にプロフェッショナルなすみません。はい、すごく大変聞きやすかったです。ありがとうございます。そうですか。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ですね、今日時間がですね、4時10分から休憩ということで、ですので、あと15分ぐらいですかね、ありますので、ここでちょっとバーシャさんに質問とかね、ちょっとしていけたらな、なんて思うんですけれども、はい。バーシャさん
ですね、何回か国際交流なんかでやり取りをしてきたことあるんですけども、なんていうか、ソウルの授業をやって、で、そのグループの活動に対する評価っていうところ、さっきプレゼンの中で、ごめんなさい、一回ちょっとスライドの共有切りますね。はい。グループに対する評価っていうのが、スタートソウルっていう、さっきちょっとウェブサイトの紹介少ししてくれたんですけど、そこでいろんなツールキットみたいのがあって、で、そういうのを使ってグループの活動がうまくいったとかですね、振り返りをやるんですけど、今の従来の教育って結構個人に対する評価が中心じゃないですか。その辺ってどういうふうになってるのかなって思うんですよね。で、それちょっと聞いてみたいなと思ってました。はい、一番の上ですみません、なんかチャットで質問いただいたんですけど。Okay,いいですよ。Varsha, so we have some questions for you, Varsha. So Yes. I know that Kato-san has been communicating with you, actually interacting with your students and his students in the past. And you also introduced the system, what's the applications, the app, the Start SOLE application, yes, for the so they were wondering, since you were conducting the SOLE session, and then especially the group activities, if you have to evaluate the group activities, since the old way of the evaluating student, it's really an individual student space. So when you evaluate school activities, how do you do it compared to like those individual students? As for the most of the countries or traditional education systems has been doing. So like the Start SOLE app, can you hear me? Yes, I can hear you. I can hear you. Okay. So the Start SOLE app actually gives us a rubric, which is based on their collaboration and their respectful dialogue. And this actually synchronizes with Cambridge learning objectives to see if the child is able to communicate properly and also work in a team, work positively with others in a team. So the evaluation for us is quite symbiotic, and it doesn't depend on grades as such. It really depends on the student's ability to process information in a respectful and I would say cooperative way. Okay. で、このスタートソウルアップなんですけども、これが評価ということで、グレードではなくて、ルーブリックがあるそうなんですね。で、それを基準にしてるんですけれども、やはりケンブリッジの学習目的を基本にしているということで、どのようにその情報をプロセスできるかという、そういった能力、そして、他のチームメイト、グループ内でのコミュニケーションをどのようにしているか、そういった対話のような形を評価するということです。大丈夫でしょうか？もうちょっと詳しく聞きますか？ありがとうございます。はい。そう、評価、Thank you, Barsha. Thank you. そう、評価の仕方自体も非常にケンブリッジになっていることで、その中で、ですね、ちょっとチャットの方からですね、質問いただいてます。インターネット上からより信頼性の高い情報を取捨選択していくために、子どもたちに対してどんな場面でどのようなアプローチを取られていますかと。
これも非常に興味深い質問ですね。僕も聞きたかったです、これ。So, Barsha, I know on the internet there's so many informations out there. So, how do you guide them to to a more reliable source? Is there any time or place that you guys, as a teacher, will actually intervene and advise students to go for a reliable sources other than just fake news, I guess? Yeah, of course. The teacher's job, as I said, is to see from a bird's eye view how the learning is taking place. So the bird can actually enter the SOLE session when they feel like the students are drifting away from the nest of, learning. So we do kind of stay at the back, but monitor the websites and the articles or the videos that the kids are watching. And if we feel that it is inappropriate or if it is irrelevant to the question, we may, we definitely do intervene if it is inappropriate. But if it is irrelevant, we still give them that freedom to divert and to explore, because that's where the other big questions come up. So, it really is upon the teacher's ability to discern what is inappropriate and what is not. Because personally, I do feel that the kids must explore fake news also and come to the conclusion themselves that things don't add up here. And, I don't believe this so much. So it really is 1 foot in and 1 foot out for the teacher. And it is upon them and their ability to discern when to interrupt and when to not. Okay, but you guys still do. The teacher will do if they kind of observe and if like, okay, have to step in and you still. Of course. Okay. Of course. で、やはりですね、このソウルセッションにおいては、先生の仕事としては、バックグラウンドで、観察をする、オブザーブをしているということなんですけども、やはりどのように学習が行われているかというところに、焦点を置いています。で、パラダイスの方から鳥を送るような感じで、一応、どのような、ウェブサイトで、どのような記事を読んでいるか、ビデオを見ているかというところはもう必ずモニターしているというところで、その先生が自分自身でそれが適切であると判断するか、不適切であると判断するかによって、そこで介入が行われるということです。ですけれども、先ほど私がちょっとフェイクニュースという言葉をちょっと挟んでしまったんですけれども、そのように様々な情報がインターネット上ではあるんですが、そのフェイクニュース自体にもぶち当たる理由も、そういった意味もあるということで、それが、これおかしいよねと、自分たちが思うようなその発見も大事だということも、おっしゃっていました。で、そこからまたビッグクエスチョンにつながる。いくつものビッグクエスチョンがもたらされるということもありますので、なるべく介入はしませんが、やはり様々ないろいろな情報に触れてしまう危険性もあるということで、必ずモニターをしながら、先生の判断で適切、不適切というところで判断しながら、不適切な場合は介入するという、で他の方向に促すという感じにしていたそうです。なるほどですね。ありがとうございます。Thanks, Barsha. 何が不適切で何が適切じゃないかっていうのは非常に判断の難しいところだと現場の先生方皆さん思っていると思いますけども、ね、脱線したりするのが結構学びになったりしますよね。面白がってだいぶ逸脱したところですごいことを見つけちゃうとかねありますし、橋田先生次の新しいビッグクエスチョンを自分たちで思いついたりするっていうことも言ってたんで、そういう寄り道とかね、脱線するとかも大事だったりするな、思いました。ありがとうございます。
Thank you so much. 鶴田先生から、これ、How important is, これ、do you think is for students' motivation? マガジン作るっていう話、ね、ありました。これ、ちょっと白瀬さん聞いてみていただいていいですか？はい。鶴田の質問ですか？ How important do you think it is for students' motivation to Where is it? create something such as the magazine to assess their progress? Sorry, Varsha, can I ask you in person? Yeah, sure. So Yes. and by the way, I don't have a very strong impression of SOLE yet, so my understanding is quite shallow. But from what I've seen of SOLE, sometimes I feel that the kids explore and they, gather the information through the internet, but nothing is kind of created. So when we think about Bloom's taxonomy, for learners to really understand something, they have to create, right? Because they gather the information, then they have to sort through it, they have to analyze it, and then they evaluate, and then finally, there's some kind of creation element. So without creating that magazine, do you think that that learning experience would have been the same? Thank you for the question. I think students' motivation really is subjective, and also because we put it across in the start of a SOLE project that the final outcome that is expected is a presentation. So they are aware that they have to create a presentation, and for that they need to kind of put together the information that they have found into some coherent form. Whether it is a slide or whether it's even written on paper, or whether it's even verbally expressed and recorded, they are aware that there is a final outcome that needs to be created. So I think that really helped in letting the students understand, or giving them a purpose to doing SOLE. Because you're right, if we don't give them a purpose or a final outcome, then that information is kind of scattered in the void of the internet, or on in the void of their devices. Yes. But I think it is very important to then tell them that, hey, there's a start to SOLE, which is the big question, and there's an end to SOLE, which is your presentation. Mm-hmm. And your presentation can have bigger questions or big answers, but presentation nonetheless. So, and then once that magazine is published, and I think you mentioned that it was published 4 times, do you see like an increase in motivation from the students the next time around? So do you see the students becoming more and more motivated to create something next because of the first creation? So with self-organization, you kind of see that not all these learners are the same. It's like molecules. So not all these molecules are going to react in the same way. So we have seen in some students where there was absolutely no trace of motivation, suddenly there was suddenly a curiosity and an interest emerged, because they discovered that they love to do interviews. And it was because of the magazine that they discovered this love for interviews. So some students who we didn't expect any motivation from discovered their motivation. And in some students, I would agree that, like many of us, we become overconfident if we do something well the first time, and then the second time, then they become overconfident and they say, hey, you know what? I don't think I need to contribute to this now. But the beauty of SOLE is that they can self-organize into another team then. So if writing is something that, they don't want to do anymore, they can actually take a little bit of a back seat and give that opportunity to someone else and let other molecules react. That's beautiful. Thank you. Thank you so much. Okay, I think Mike had a question. Mike? Can we get translation? Yes, I think so.
There's some Yes. back and forth we need to do. I'm going to summarize it. It was kind of long. このソウルの子どもたち、探究をやらせるにおいて、一応このインターネットでのインフォメーションだけを集めるっていうことだけではクリエイティブなことにならないんじゃないかっていうことで、でもこのマガジン、雑誌を出版させるということで、とてもクリエイティブな部分がそこでは、果たされたと思うんですけども、それがなかったらどうなんでしょうということで、質問があったんですけども、やはり子どもたちのモチベーションというのはとても主観的なことですので、また一人一人の子どもっていうのがその分子のような役割をしているので、それぞれの分子がどういうリアクションをするかというのにもよります。ですけれども、このソウルというのは、この最初、スタートするのが、まずはビッグクエスチョンからスタートして、で、この最後、エンドというところも、ビッグクエスチョンで終わるところもあるし、また新しい何か答えが出るかもしれないですけれども、プレゼンテーションという形で、何らかの形にしなければいけない。これがアウトカムになりますよね。で、この部分で、クリエイティブな部分が満たされるということで、それがスライドになるのか、紙状になるのか、で、また、先ほど説明したようなマガジンになるのか、ということで、やはりそういったところでのクリエイティビティというところが満たされるというわけなんですけれども、で、このソウルのいいところは、一度やってしまって自信がつくということはいいんですけども、自信がつきすぎてしまって、今度次やるときに自分がこのモチベーションを失ってしまうことも、他のケースではあるかもしれないんですけども、ソウルというのはやはりセルフオーガナイズということで、自主的に組織化するというところで、先ほどその前回は違う部分をやったんで、今回はライティングをやるとか、それとも少しオブザーブをしながら自分のやりたいことを見つけるか、意見を言うか、そういった形で違う形での関わり方ができるというところが、ソウルのまた素晴らしいところではないのかなということをおっしゃっています。それがちょっとまとめになります。ちょっとさっき長いやり取りだったので、そんなところかなと思いますが。ありがとうございます。はい。はい。バーシャさん、どうもありがとうございました。Thank you very much, バーシャ。Thank you, バーシャ。ありがとうございます。Thank you。時間が、来てしまいましたので、もっとね、いっぱいお話聞きたいし、ちょっとお答えできなかった質問もあるんですけど、これ後でまた何らかの形でシェアできたらと思います。はい。ありがとうございます。そうですね。皆さん、先生方も多いと思うんですけど、やっぱり何かうまくいってるとか、先進的なこの、学び方、ソウルの事例っていうのが、インドにこうして、あるということが、今日すごく分かったんですけど、ぜひですね、今後も各自治体とかで、実際ソウルをやってみようとか、そういう動きに向かって進んでいきたいと思われた先生方、ぜひですね、バーシャさんいらっしゃいますんで、いくらでも情報をいただくことできると思いますんで、若干ケンブリッジと日本の指導要領とまた違う部分は当然あると思うんですけど、はい、いい機会になったかなと思います。ありがとうございます、皆さん。はい。じゃあ、最後にですね、ちょっと皆さん、できる方、ちょっとビデオをオンにしていただいて、バーシャさんもね、yeah, let's take a picture, バーシャ。Is that okay? Sure, sure. Yeah, friends. ね、はい。ということで、じゃあ、皆さん、カメラに向かって、手を振るか、ピースサインとかですね。はい、お願いしたいと思います。どうも皆さん、ありがとうございました。